Hey tú, sí tú el que estás viendo este video, no olvides suscribirte y al estar suscrito dale a la campanita, dale a recibir todas las notificaciones de este canal, dale a guardar y cada vez que se suba un video te va a llegar la notificación aquí a la campana de notificaciones. Sin nada más que decir, rueda video. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family. Hey, café con una edición náutica, les hablo ahí porque me encuentro aquí en un nuevo video para que les deseo aquí pues en mi PC. Bueno, vamos a hacer, bueno, estuve viendo por ahí, me dijeron que habían unos sonidos en 3D y todo. Y pues me enviaron varios, pero me dijeron que estos eran los tres mejores, ¿no? Y aparte mi hermana escuchó algunos y pues me dijo, oye, son sonidos en 3D, o sea, aquí que se escucha real, ya no sé qué. Entonces lo vamos a escuchar a ver qué tal esto, porque puede ser un fake enorme, hay que decirlo. Pero bueno, vamos a comenzar, a ver. Miren. Me voy a quitar la gorra para estar más cómodo, porque este trata de barbería virtual, ahí lo dice. Oh, hello there, how are you? Yes. You are here for the virtual haircut? Yes, okay. I will go get Luigi. He will come and cut your hair. Okay. I am Manuel, just stay right there. Tranquilo, que no me empieza a mover, tanto pues. Luigi! Luigi! It's Manuel here. The person is here for your virtual haircut. You better come on. Right, Manuel. I come right now. He is Gracias, coming up Manuel. right Soy here. And francés. here and play the music. Because that is what I do here at the barber shop. Voy a poner así para darle más presión y que se escuche más épico. Ah, it's so nice to see you. Welcome to the Starkey Cetera Barbershop and your virtual haircut. I'd like to start the demonstration by moving over to your right-hand side and picking up this bag. If you just hold still for a second, I'll put this bag over your head. Oh shit, no es extraño, güey. The bag over the top of the head. And now I'll take the bag off. Lol. There we go. The only reason I did that is because all of the fancy barbershops do that. What you're listening to as I move off to your right, Lo que estás escuchando I'm es... washing my hands. Manuel, could you get that, please? Ah, thank you, Manuel. Se escucha aquí, o sea... Let me finish washing my hands here. Just bear with me for a few more seconds. Ah, there we go. Ah, yes. As I was saying, all we are doing is using your head as the listening point. And we have two microphones, one on either side of the head, in the same position as where your left and your right ears are. Your brain is doing all of the work, telling you where the sounds are coming from. Okay, I'll go get the scissors. Oh, it's nice and sharp. ¿Ves a los ojos en esta Begin the parte? clipping. And I bring the clippers closer to your ear. Oh Very shit. close to the right ear. Follow me as I move around the back Ay, of the head to the lol. left. Ahorita me dejan calvo y lata. And up and over the top of the head. Okay. Now, you can get the same effect better with the electric razor. I'll first bring it No. close to your right ear. Oh lol. To the perfect. And around the back. And onto your neck. Yes. I think that looks wonderful. Manuel, what do you think? Huh? What? Yes. It looks wonderful. Ahorita me tranquilaron todo. Nice work. Ah, thank you so much, Manuel. So fast, too. Now, as I walk around, I just want to tell you once more that your ability to hear where I am as I walk around the room is simply the amazing power of your brain. Calculating the tiny differences or cues in sound intensity and arrival time from two open ears. And unlike
any other hearing instrument. Only one. Bueno, ahí está explicando que técnicamente el cerebro pues se encarga de mover y la cosa para ver qué es, dónde están los sonidos y todo. Vamos a pasar al otro. Este es de un secuestro. Este es de un secuestro. Vamos a cerrar este de una vez. Este es de un secuestro. A ver, aquí hay que cerrar los ojos. Ponte tus audífonos para poder disfrutarlo. Totalmente. Comenzamos. Sí, suenan unos cuchillos, tío. LOL. Buenos días. Buenos días. ¿Qué hace? ¿Me dejas grabar un video mientras te secuestro? Ya, en serio, en serio. LOL. Todo está bien. Bueno, debes preguntar por qué estás aquí. Y la respuesta es... ¡Ay, no sabes! Me estoy rayando, La ¿sí? persona que tienes al frente. ¡Ay, no sabes quién es! A ver, vamos a ver. ¿Quién tenemos aquí? ¡Ay! Pero si son amigos. Canta que los amigos estén juntos. Y necesito que dejes de llorar. Tranquila, dame tu mano, por favor. Oh, LOL. Ya, cállate, hija de tu puta madre. LOL, se lo cortó, hijo de su... Eso pasa cuando lloran mucho. Es un puto psicópata de mierda. No mames. No sé qué hizo, pero ahí hizo algo. Necesito. Lul. Viene a por mí ahora el hijo de su puta madre. Perdón, señor, no fue mi intención de decirle eso. Cuando no colaboran. ¿Sabes lo que acaba de pasar? ¿Qué? Me patearon. Tu amiguita me pateó. ¿Y sabes lo que va a pasar con esa pierna? No. Que no va a poder patear más. Ay, che. ¡LOL! ¡Se la cortó! No, weón. No. Hijo de su puta madre. ¿Qué está haciendo? Qué pierna tan bonita. Tiene pecueca. Vaya, ¿en serio? ¿Qué cojones? Ahora sí no se va a morir, al menos no ahorita. Bueno. Espero que estés bien y preparado. ¿Por qué? Te toca a ti. No mames. ¿Vas a colaborar? Sí. Solo dime si quieres. ¿Derecha o izquierda? ¿Derecha? No sé. No mames, chavo. LOL, me hizo de llorar. O sea, fue raro, o sea, no estar aquí. Bueno, chicos, este ha sido el video del día. Espero que les haya gustado. Click botón me gusta, comenta, suscríbete y apoya con tu like. Chicos, si este video llega a 10 likes o 15 likes, pues grabo este. Increíble, audio de terror, usar audífonos. Vamos a guardarlo y todo, porque este acá me llega a la mente y voy a grabar esto, porque ustedes son unos hijos de puta y les gusta verme asustado. Entonces, gente, nos vemos pronto. Adiós. Hey, que flipan un menú cibernáutico. Hey, que flipan un menú cibernáutico. Hey, que flipan un menú cibernáutico. Cibernáutico. Pero Ipas. Pero Ipas. Yo quería hacer team contigo.
Yo soy muy valiente. ¿Cómo que no estoy? Aquí está el vergón.